Le vent hurlait à travers les ruelles étroites de Séville, portant avec lui l'odeur âcre de la trahison familiale. D'un geste violent, la porte de la maison claqua derrière moi, et les mots de ma mère résonnèrent comme un coup de poignard. « Sors d'ici, Mathilde, et ne reviens jamais. » Mes larmes brûlantes se mêlaient à la pluie fine qui commençait à tomber, transformant cette nuit en un cauchemar éveillé. J'avais 25 ans quand tout s'effondra. Né en France, à Paris, j'avais suivi mes parents en Espagne pour une nouvelle vie promise sous le soleil andalou. Mon père, un architecte renommé, avait accepté un poste à Séville, et ma mère, professeure de littérature, avait vu l'occasion de redécouvrir ses racines espagnoles maternelles. Moi, Mathilde, j'étais venue avec eux, espérant trouver ma place dans ce pays vibrant. Mais ce soir-là, en avouant mon amour pour les femmes, j'avais brisé le fragile équilibre familial. La dispute avait éclaté comme un orage d'été. Autour de la table du dîner, dans notre villa aux murs ocre, j'avais enfin osé dire la vérité. Je suis lesbienne, et j'aime quelqu'un. Les assiettes s'étaient figées, les regards s'étaient durcis. Mon père, habituellement si stoïque, avait blêmi, et ma mère avait explosé en sanglots accusateurs. « Comment oses-tu nous faire ça? Après tout ce qu'on a sacrifié pour toi. » Il m'avait chassée comme une intruse, me laissant sur le trottoir avec un sac à dos et un cœur en miettes. Errant dans les rues sombres de Triana, le quartier bohème de Séville, je me sentais perdue. Les guirlandes de lumière des bars à tapas scintillaient ironiquement, contrastant avec mon désespoir. Comment survivre dans une ville étrangère sans un sou, sans un toit? Je m'effondrais sur un banc près du Guadalquivir, le fleuve impassible qui reflétait les lumières de la ville. C'est là que je la vis pour la première fois, Pauline. Elle marchait d'un pas assuré, un appareil photo en bandoulière, capturant les reflets nocturnes sur l'eau. Pauline avait 27 ans, des cheveux blonds coupés courts qui encadraient un visage anguleux, illuminé par des yeux bleus perçants. Originaire de Lyon, elle était venue à Séville pour un projet photographique sur les contrastes culturels entre la France et l'Espagne. Nos regards se croisèrent, et quelque chose en moi se brisa davantage ou peut-être se répara-t-il un peu. « Ça va ?» demanda-t-elle en français, s'approchant avec une douceur inattendue. Sa voix était chaude, comme un rayon de soleil perçant les nuages. Je secouai la tête, incapable de retenir mes larmes. Elle s'assit à côté de moi, sans poser de questions intrusives, et me tendit un mouchoir. « Je m'appelle Pauline. Si tu as besoin d'un endroit pour la nuit, j'ai un canapé-lit dans mon appartement. » C'est ainsi que commença notre histoire. Son studio, perché au-dessus d'une petite plaza animée, devint mon refuge. Les murs étaient couverts de photos en noir et blanc, des visages expressifs, des paysages tourmentés, des moments volés à la vie. Pauline était une artiste, une âme libre qui avait fui la rigidité lyonnaise pour embrasser la passion espagnole. Elle me raconta ses propres batailles, une famille conservatrice qu'il avait rejetée pour ses choix artistiques, bien qu'ils ignoraient encore son orientation. Les jours suivants furent un tourbillon d'émotions. Je trouvai un emploi temporaire comme serveuse dans un café du barrio Santa Cruz, servant des espressos forts et des tapas épicés à des touristes émerveillés. Pauline m'aidait à guérir, avec ses rires contagieux et ses promenades le long du fleuve. Nous parlions des heures durant, de philosophie française Camus et Sartre aux poètes espagnols comme Lorca, dont les vers sur l'amour interdit résonnaient en nous. Un soir, sous les étoiles de l'Alcazar, elle m'embrassa. Ce fut un baiser doux, hésitant, chargé de promesses. « Mathilde, tu n'es pas seule » murmura-t-elle contre mes lèvres. Mon cœur, encore meurtri par le rejet parental, s'ouvrit comme une fleur au soleil. Notre amour grandit, cassé achetine et passionné, dans cette ville où le flamenco battait le rythme de nos cœurs. Mais les ombres du passé planaient. Mes parents vivaient à quelques kilomètres, dans une villa cossue à la périphérie de Séville. Je les évitais, mais la douleur persistait. Pauline me poussait à affronter, à guérir. L'amour vrai transcende les barrières, disait-elle, citant Beauvoir. Ensemble, nous rêvions d'un avenir où je pourrais me reconstruire, littéralement. C'est alors que l'idée germa, construire une maison à côté de la leur. Un acte de défi, de résilience. Mon père m'avait appris les bases de l'architecture, j'utiliserais cela pour affirmer ma présence. Avec l'aide de Pauline, qui vendit quelques photos pour financer le projet, je contactai un promoteur local.
Le terrain adjacent était en vente, un signe du destin? Les mois passèrent dans une frénésie de plans et de permis. Pauline et moi nous rapprochions, notre relation devenant un havre de tendresse. Nous faisions l'amour sous les toits en tuiles, nos corps entrelacés dans une danse sensuelle, nos âmes fusionnant dans l'extase. Mais des doutes s'insinuaient, et si mes parents réagissaient mal? Et si Pauline, avec son esprit nomade, me quittait? La construction commença, un squelette de bois et de pierre s'élevant fièrement. Les voisins murmuraient, mais je m'en fichais. C'était ma revanche douce, ma façon de dire « je suis là, et je reste ». Le bruit des marteaux et des scies emplissait l'air, transformant le terrain vide en un symbole de ma renaissance. Pauline était à mes côtés, maniant un pinceau pour peindre les murs d'un bleu méditerranéen qui rappelait ses yeux. « C'est notre maison, Mathilde, disait-elle, son sourire illuminant les jours poussiéreux. » Mais les conflits surgissaient. Mes parents, apprenant le projet par les rumeurs du quartier, envoyèrent une lettre acerbe. « Cesse cette folie, ou nous te déshériterons pour de bon. » La douleur ressurgit, comme une plaie mal cicatrisée. Je pleurais dans les bras de Pauline, qui me berçait tendrement. « Ils finiront par comprendre, » murmurait-elle. Notre amour s'approfondissait, mêlant romance et soutien mutuel. Un soir, lors d'une fête andalouse, la tension éclata. Nous dansions le flamenco, nos corps collés dans une passion rythmée. Pauline m'avoua son passé, une ex-amante à Lyon qui l'avait trahie, la laissant briser. « Je t'aime, Mathilde, mais j'ai peur de l'engagement. » Ces mots me transpercèrent, semant le doute. Les travaux avançaient, la maison prenant forme, un salon spacieux, une chambre avec vue sur le jardin des parents. J'imaginais des dîners réconciliateurs, des ponts reconstruits. Mais une trahison inattendue frappa. Pauline disparut un matin, laissant une note, « Je dois partir pour un projet à Madrid. Je reviens bientôt. » Des jours devinrent des semaines. Je la soupçonnais d'infidélité, des appels sans réponse alimenta ma paranoïa. Seule dans la maison inachevée, je sombrais dans la dépression, errant dans Séville comme un fantôme. Puis, un appel, Pauline était à l'hôpital, victime d'un accident mineur lors d'un shooting. Je me précipitai à Madrid, le cœur battant. Elle était là, bandée mais vivante, ses yeux emplis de regrets. J'ai fui par peur, Mathilde. Peur de te perdre comme les autres. Nous nous embrassâmes, larmes mêlées, notre amour renaissant plus fort. De retour à Séville, nous achevâmes la maison ensemble. Les murs devinrent témoins de nos nuits passionnées, de nos discussions philosophiques sur l'identité et l'acceptation. Pauline captura en photo notre voyage, des clichés intimes, emplis d'émotions. Mais le haut trao approchait. Mes parents, curieux, vinrent frapper à la porte. Ma mère, les yeux rougis, murmura, « Nous avons eu tort. » Mon père, plus réservé, ajouta, « Ta maison est belle. Comme toi. » La réconciliation fut timide, mais réelle. Pauline se tenait à mes côtés, main dans la main. Pourtant, une ombre persistait. Pauline reçut une offre irrésistible, une exposition à Paris. « Viens avec moi », supplia-t-elle. Mais je refusai, ancrée à ma nouvelle maison, à ma victoire sur le rejet. Un conflit naquit, elle partit, promettant de revenir. Seule, je réfléchissais. L'amour vrai est-il possessif ou libérateur? Inspiré par les humanistes français comme Montaigne, je compris que la vraie humanité réside dans le pardon et la croissance. Pauline revint, changée. Je ne peux vivre sans toi. Nous décidâmes de partager nos vies entre Séville et Paris, fusionnant nos mondes. La maison devint un symbole, non de revanche, mais de résilience. Mes parents, lentement, acceptèrent notre couple, invitant Pauline à dîner. Des moments tendres, chargés d'émotions, scellèrent notre lien. Les saisons changeaient à Séville, apportant avec elles des vents de transformation. Notre maison, désormais achevée, était un havre de paix, des fleurs grimpantes sur les murs, un patio où nous sirotions du vin sous les étoiles. Pauline et moi vivions un amour profond, mêlant romance quotidienne et passion intense. Mais les conflits internes ressurgissaient. Ma mère, lors d'une visite, confia ses regrets, « Nous t'avons chassée par peur, Mathilde. Peur de l'inconnu.
Ces mots ouvrirent la voie à des discussions émouvantes, où je partageais mes douleurs, et eux leurs craintes culturelles enracinées. Pauline, de son côté, luttait avec son identité artistique. Séville m'inspire, mais Paris m'appelle, avouait-elle. Nos nuits devenaient des débats passionnés, nos corps se cherchant dans l'obscurité pour apaiser les tensions. Un jour, une trahison apparut, une lettre anonyme accusant Pauline d'une liaison à Madrid. Le doute s'insinua, empoisonnant notre relation. Je l'affrontai, larmes aux yeux. Est-ce vrai? Elle nia, mais ses yeux trahissaient une hésitation. C'était une erreur, un moment de faiblesse. Le monde s'effondra. Je la chassai, écho cruel de mon propre rejet. Seule dans la maison voisine de celle de mes parents, je pleurais, questionnant tout. Était-ce le destin des amours lesbiens dans une société encore rigide? Mes parents, témoins de ma douleur, offrirent un soutien inattendu. Mon père, avec sa sagesse architecturale, me rappela, les fondations solides résistent aux tempêtes. Ma mère, lisant des auteurs comme Colette, commença à comprendre la beauté de l'amour féminin. Pauline revint, suppliante. J'ai commis une erreur, mais mon cœur est à toi. Nous parlâmes des heures, dénudant nos âmes. La réconciliation fut lente, forgée dans le feu de la vérité. Notre amour émergea plus fort, plus humain. Le haut trao culmina lors d'une fête familiale. Mes parents invitèrent Pauline, un geste symbolique. Sous les lumières tamisées, nous dansâmes, nos corps enlacés dans une valse improvisée. Les regards approbateurs scellèrent une ère nouvelle. Pourtant, la vie réservait d'autres épreuves. Pauline fut diagnostiquée avec une maladie chronique mineure, nécessitant des traitements à Paris. Je l'accompagnai, fusionnant nos vies entre l'Espagne et la France. Séville devint notre base, Paris notre escapade. Dans cette dualité, nous trouvâmes l'équilibre. Nos promenades le long du Guadalquivir devinrent des moments de réflexion philosophique, inspirés par les existentialistes français. L'amour est choix, pas destin, disais-je, citant Sartre. La maison voisine devint un pont, des dîners partagés, des rires échangés. Mes parents apprirent à aimer Pauline comme une fille, embrassant la diversité humaine. Notre relation s'enrichit de tendresse quotidienne, des petits déjeuners au lit, des photos intimes capturant notre essence. L'amour lesbien, souvent marginalisé, devint pour nous un hymne à la liberté. Les années passèrent, tissant une tapisserie d'émotions et de croissance. Notre maison à Séville, flanquée de celle de mes parents, symbolisait la victoire sur l'adversité. Pauline et moi, désormais trentenaires, avions forgé un lien indéfectible, mêlant romance et compagnonship. Les conflits passés nous avaient rendus plus fortes. La trahison de Pauline devint une leçon, le pardon humanise. Mes parents, transformés, organisaient des gatherings où amis français et espagnols célébraient la diversité. Un jour, une opportunité surgit, Pauline exposa ses photos à la Biennale de Séville, incluant des portraits de nous. C'est notre histoire, dit-elle, les yeux brillants. Le succès la propulsa, mais elle choisit de rester, priorisant notre amour. Le dénouement fut personnel, humain. Ma mère, sur son lit de mort des années plus tard, murmura « Je suis fière de toi, Mathilde. » Et de Pauline. Ces mots scellèrent la réconciliation, un happy end bittersweet. Nous adoptâmes une vie nomade modérée, voyage en France, retour en Espagne. Notre amour, cassé chtine et romantique, inspira d'autres, des jeunes lesbiennes nous contactaient, cherchant conseil. Dans la quiétude du patio, Pauline et moi nous tenions la main, contemplant le coucher de soleil. Nous avons construit plus qu'une maison, dis-je. Nous avons construit une vie. L'histoire se termine sur une note d'espoir, l'amour triomphe, la humanité prévaut. Dans ce coin d'Espagne teinté de culture française, nous avions trouvé la paix.